Los sonidos de los animales taínos. Parte 1. Aón, el perro. Aón ma'a, el perro dice. Aón ma'a guau, el perro dice guau. Yamui, el gato. Yamui ma'a, el gato dice. Yamui ma'a miau, el gato dice miau. Amá, el caballo. Amá ma'a, el caballo dice. Amá ma'a ni, el caballo dice ni. Hui, el grillo. Hui ma'a, el grillo dice. Hui ma'a cri cri, el grillo dice cri cri. Los sonidos de los animales taínos. Parte 2. Asachiralu, la vaca. Asachiralu ma'a, la vaca dice. Asachiralu ma'a mu, la vaca dice mu. Aniru, la oveja. Aniru ma'a, la oveja dice. Aniru ma'a be, la oveja dice be. Coquí, el coquí. Coquí ma'a, el coquí dice. Coquí ma'a coquí, el coquí dice coquí. Puluku, el cerdo. Puluku ma'a, el cerdo dice. Puluku ma'a oink, el cerdo dice oink.